Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик бацыд Цхинвалы гуырӕн хӕдзармӕ. Бабӕрӕг кодта, ног азы цы сабитӕ райгуырд, уыдон. Азы райдианы цытӕн иууыл хуыздӕр арфӕтӕ загъта ныййарджытӕн. Ног азы хорзӕх Сауысандроттатмӕ 18 годы ноджы фылдӕр райгуырӕд сывӕллӕттӕ ӕстӕсӕм азы. Нӕ раздайы стача 17 плюс саби уыди, фӕлӕ нын фылдӕр кӕстӕртӕ сыгуырой Сауысандроттӕ. Мӕхи садӕнтӕй абон суа ӕрсы кӕстӕртӕ хъомыл кӕнынмӕ сын нӕнизӕй хъомыл кӕнынмӕ сӕ раст фӕндагылмӕ сӕ ахуыр кӕнын Сауысандроттӕ. Хицауады сӕрдар ныййарджыты сбуц кодта дидинтӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕй. Цхинвалы гуырӕн хӕдзары сывӕллӕтты дохтыр куыд загъта, афтӕмӕй 35 декабрӕй фыццӕгӕм январмӕ дохтыртӕн сӕ радгӕсад ацыд ӕнцонӕй, уымӕн ӕмӕ ног азы хсӕв гуырӕн хӕдзары сывӕллон нӕ райгуырд. 2008 азы фыццаг сабитӕ райгуырдысты ӕртыккӕгӕм январӕй цыппӕрӕммӕ, уыдонӕй иу чызг, дыууӕ та лӕппутӕ. С первого, второго у нас родов не было, с третьего в ночь на дежурство с третьего на четвертое у нас родилось трое новорожденных. Вот они здесь, наши новорожденные детишки. Девочки и мальчики. А, сейчас посмотрим. Вот у нас здесь девочка, мальчик и мальчик. Два мальчика и девочка. Сывӕллӕтты рынчындоны сӕйраг дохтыр Плиты Агуындӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй 2017 азы демографион ӕвдисӕнтӕ уыдысты тынг ныллӕг. Ныр 2018 азӕй фӕстӕмӕ иурӕстӕгон ӕххуыс уыдзӕн 10 000 сомы. Пухаты Эрик ма бузныджы ныхӕстӕ загъта гуырӕн хӕдзары чи кусы, ӕппӕт уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, сӕ куыст кӕй у бӕрнон ӕмӕ зын, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ дохтыртӕ хорз кӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Биазырты Стелла, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕ та радон хатт хуынд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы сӕйраг горӕт Мӕскуымӕ. Уӕлӕмхас ахуыры сӕйраг кусӕг Буджиты Замира куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фестивальмӕ ацыдысты ӕрмӕст горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма районты скъолатӕй дӕр. Уыдон хайад райсдзысты дыууӕ хуызы фестивалы. На фестиваль «Рождественская елка» идут 19 человек. Они будут участвовать в двух номинациях – вокальной и хореографической номинации. На фестиваль «Вершина успеха» едет 10 детей, которые будут участвовать в шести номинациях. Фестивалы ӕддейӕ сывӕллӕттӕн организацигонд ӕрцӕудзӕн экскурси Мӕскуыйыл. Уыимӕ иумӕ ма Кремлы Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕ фендзысты бӕстӕйы сӕйраг зазбӕлас. Фестивалы хайадисджытимӕ ма ацыдысты акци «Бӕллицты фонтаны» хайадисджытӕ, кӕцытӕн сӕ бӕллиц сыххӕст кодта ахуырады ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Биазырты Стелла, Гобозты Агуындӕ, Хъоцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ног аз та нӕ къӕсӕрыл ӕрбалӕууыд. Ацы бӕрӕгбонтӕ алы адӕймагӕн дӕр вӕййынц цинхӕссӕг ӕмӕ цымыдисон. Ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ театралон фӕзуаты ацыд ногазон концерт дӕр. Концерт сорганизаци кодта горӕт Цхинвалы администраци. Хайад дзы райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ дӕр. Твоя любовь печаль, я сняла свою вуаль, руки моей ты не дождешься. Этот Новый год, старый год забудем, в новом повезет, в ожидании счастья. Ӕрвылхаттау та ныр дӕр адӕм сӕ къухӕмдзӕгъдӕй нӕ уагътой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Саппиаты Зӕлинӕ ӕмӕ курдиатджын классикон шансоны хӕсгӕнӕг Тасойты Игоры. Уый ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн. И все у вас будет хорошо. А раз у вас все будет хорошо, значит, и в жизни нашей республики все будет очень и очень достойно. Концерты ма хайад райстой ахӕм зарӕггӕнджытӕ, куыд Гогинова Кристина, Гатыгкоты Карина, Бететы Алим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыцы изӕр фысымиуӕг кодтой ӕрмӕстдӕр позитивон зӕрдӕйы равг, ӕхцондзинад ӕмӕ циндзинад. Биазырты Стелла, Хъоцты Александр, информацион рауагъд «Абон».